Weyũaie. Ĩĩ. That is history. Na number two, Singapore wakwatwa ũyĩte mali ya mũndũ. Wamba ũvenwa 82% ya chochote wĩ nakyo woniete. Ũitha woniete through proxies. Kĩveti kyaku kana ũũ. Yosa wekatũngwa silikalĩnĩ. Na wetha ndwenda ũvenwa, ũnengawe notice ya mĩthenya ĩtatũ wĩyũae. Japan, vamanthawa aũme ala mena vinya. Na wĩ laini wa aũme. Streetinĩ wĩkimangwa mavia ũtwawa. Nũndũ nũkwatiwe wĩ corrupt. Vaa Kenya IEBC nĩyaĩle ũtighten mĩao. Ũkethĩa wakwatĩkana wĩ corrupt na wĩtya kĩvĩla, nĩwasiĩwa kwĩtya kĩvĩla, ndũnanengwe certificate. Na this is a very serious law, ĩtonya ũsave nthĩ yĩva. Ĩno. Na number four, kĩla kĩngĩ tũtonya kwĩka nĩ kana tũkamina corruption. Ve ĩvuku nĩandĩkĩte yĩtawa How to Rekindle Your Fire from the 50% who do not go to church. Na andũ 50% ya mũika nthĩ yonthe matiendaa kanisa. Twenda kũencourage andũ ma mũika mambe ũthi makwate the right morals in the church. Kũu church nĩ you play a very big role development. Na kwa development, kũshape. Kũshape. Ĩmine moral decay. Ĩshape syana nzeo. Na mĩtuo, na asyai namo, by the way, this is a collective responsibility. Asyai namo.